Nasz nowy nabytek, nasz nowy rekordzista Mateus Ferreira Ribeiro. W skrócie Mateus, twój pierwszy klub FC Santos kojarzy się jednoznacznie. To Pele. Santos jest na ekipie conocida el mundo. Rzeczywiście, Santos to klub, który znają wszyscy na świecie. Przynajmniej ci, którzy znają się na piłce nożnej. W FC Santos kładzie się nacisk na szkolenie dzieci i młodzieży. Klub to nie tylko Pele, którego znają wszyscy, ale i nie mniej popularni Neymar i Robinho. Oni tam się urodzili, wychowali i uczyli grać w piłkę. Jak długo grałeś w FC Santos i dlaczego wybrałeś futsal, a nie futbol? Futsal jest importante también en Santos. Przez 6 lat grałem w Santosie. To prawda, futbol jest na całym świecie bardziej popularny niż futsal. Natomiast w Brazylii futsal jest bardzo powszechny. Na przykład wspomniani Neymar i Robinho zaczynali właśnie od futsalu. Potem przychodzi czas wyboru własnej ścieżki. Ja postawiłem na futsal. Już od 4 lat grasz w Europie, w Italii i na Słowacji. Rozumiem, że odpowiada ci europejski klimat, styl życia, a przede wszystkim futsal. Jestem w Europie od 4 lat. Przez pierwszy rok byłem we Włoszech, następne 3 spędziłem na Słowacji, w Lucencu. Uważam, że różnica między brazylijskim a europejskim futsalem nie jest duża. Tutaj kładzie się większy nacisk na przygotowanie motoryczne i fizyczne. Jest większa rywalizacja między zawodnikami, między klubami. A wybrałem rekord, bo wiedziałem, że to bardzo dobra ekipa, świetnie zorganizowany klub, który cały czas czyni postępy. Rozumiem, że twoim przewodnikiem po klubie i mieście jest Alex Viana. Co zdążyłeś już poznać i zobaczyć w Bielsku Białej? Alex Viana jest moim przyjacielem, odkąd mieliśmy po 10 lat. Poznaliśmy się oczywiście w Santosie. Od tego momentu jesteśmy non-stop w kontakcie ze sobą. Przez jakiś czas graliśmy również w Lucencu, ale później nasze drogi się rozeszły. W Bielsku Białej podoba mi się nasze centrum sportowe i organizacja rekordu. Dzięki Aleksowi już trochę poznałem Bielską. Podobają mi się centra handlowe, parki, zamek i starówka. Dla mnie okie, otra cidade, moraste. Obrigado! Obrigado, dzięki.